Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Aunque es ingeniero industrial, su interés por los sistemas complejos se ha enfocado en el mundo natural, en las abejas, que a su vez lo han llevado a generar procesos para la organización comunitaria. Lo más dulce de su trabajo es regalar el polen de sabiduría y amor hacia la naturaleza entre las personas y enseñar a las generaciones más jóvenes la importancia de cuidar nuestro entorno y crear comunidades donde las especies no humanas también reciban respeto. Su labor es constante y sutil como el zumbido de la melipona. Sin embargo, nos advierte que debemos movernos rápido, como las obreras, si queremos rescatar esta colmena que llamamos tierra. Es apicultor, documentalista y asesor en temas socioambientales. Acompáñanos a conocer más a Eric Hiram Legaria Rodríguez. Muchísimas gracias por acompañarnos esta noche en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Hemos encendido nuestra fogata y es para platicar de un tema muy importante. Dicen que el sentido común es el menos común de los sentidos y puede que sea cierto, ya que nuestra casa, el planeta Tierra, nuestro medio ambiente está en grave peligro y pocas personas están haciendo algo por rescatarla. Esta noche le damos la bienvenida en esta fogata a Eric Legaria, quien dedica su tiempo, sus esfuerzos justamente al cuidado del medio ambiente. Bienvenido, Eric. Muchas gracias. Buenas noches. Buenas noches. Una tarea difícil que requiere a veces mucha paciencia, mucho esfuerzo, pero que tiene pues grandes satisfacciones, supongo, cuando se ve que se puede rescatar un área, que se puede traer a la vida a estas especies de las que depende tanto el ser humano. Tiene grandes preocupaciones, ¿no? Y frustraciones también. Y eso permite pues, que le eches más ganas. Sí, Michoacán es la quinta biodiversidad del país. Y si consideramos que somos un país de gran biodiversidad, pues es importante tener la conciencia de que somos el único estado que tiene los 5 más grandes gatos de México en una sola región. Aquí cerca de Morelia es la única región donde puedes tener 4 tipos de encino en 5 metros cuadrados. Eso no pasa en ningún otro lugar de México, solo en Michoacán. Y aquí está el segundo lago más grande de México. Bueno, la segunda cuenca más grande donde debería de haber agua, ¿no? Y ahora está tan lastimado el lago de Cuitzeo, pero somos la quinta biodiversidad del país y somos la segunda peor en responsabilidad ambiental del país. Solo nos gana la Riviera Maya por la devastación por los hoteles, los centros turísticos que hacen túneles y ríos artificiales, ¿no? Esos cuates se avientan la devastación de más o menos 700 hectáreas a la semana de selva. Aquí se devasta eso más o menos al mes. Por el cambio de uso de suelo, pues, ¿no? La alimentación, son muchos factores, entonces se torna difícil porque no puede ser una lucha, tiene que ser un consenso y tiene que ser una conciencia con la gente. Por eso lo que perdura parece, cuando realmente haces el trabajo no se debe de notar. Lo que estás haciendo es preservando. No lo tuyo con tu cosa, con tu persona, sino se tiene que notar en lo que estás diciendo, pues, ¿no? Habría que caminar sobre sus palabras de cada quien. Y es lo que procuramos. Sí, ya son 22 años de trabajo en Michoacán haciendo eso. Pero ya llevo 35 en el trabajo de la conservación de bosques y especies.
¿Qué es más difícil, crear conciencia en los políticos, en la propia gente, en la gente mayor, en los jóvenes? No, en los jóvenes es muy fácil. La cosa, ¿sabes qué? Que cuando tienes que llevar comida a la mesa, es difícil, o sea, hoy es muy difícil para la gente que la conservación de su bosque les dé para llevar comida a la mesa. Es difícil porque no se hace, pues, ¿no? Pero de que es real y de que es un negocio noble, por ejemplo, la apicultura o los servicios ambientales, y ese es un tema bien importante que hay que cómo ha cambiado la apicultura, por ejemplo, de ser una ganadería apícola donde hablas de producción de miel y cosas, a convertirte en una resistencia para prestar un servicio ambiental porque ya no hay abejas en el campo, ¿no? Y eso es lo que estamos haciendo. Con estos datos que nos das de la devastación, de que ya no están estas abejas, ¿no? Nos damos un poco cuenta del grado de daño que le hemos hecho a nuestro planeta. Y creo yo que sí es muy difícil que haya gente que entregue todo su tiempo y todo su esfuerzo a eso, porque, como bien lo dices, no se ve esa retribución, ¿no? No hay nadie que te diga: "Ay, qué bueno, ten, porque mira, dedicaste todo el mes a cuidar a los árboles, a los polinizadores, aquí hay recurso, o aquí hay un reconocimiento, o aquí hay por dónde puedas seguir, este camino, o aquí venimos a ayudarte". Creo que eso es, complicado. Que nos abran la cámara y el micrófono, eso, eso es muchísimo. Esa es la primera vez que nos abren la cámara para eso, la primera vez. Esta es la primera vez que yo le digo a una cámara en qué lugar estamos, ¿no? De devastación ambiental en el país. Pues de todo esto queremos hablar esta noche contigo, de todo lo que le has invertido en tiempo, nos decías, ¿no? 35 años en vida y justo para cuidar la vida y preservar la vida. Muchas gracias, Eric Legaria, por estar esta noche con nosotros. Usted también, por favor, quédese porque vamos a platicar de todo esto, de la apicultura, de los servicios ambientales, de lo que significa para nuestro planeta, para nuestro país y para nuestro estado. Presumimos, ¿no? Que tenemos toda esta riqueza y esta diversidad, pero a veces no la cuidamos y podemos hacer algo, aunque no nos dediquemos a esto completamente. Queremos que Eric nos comente qué podemos hacer, cómo podemos aportar y cómo podemos seguirles dando estos espacios para que como sociedad nos unamos a esta preservación. Seguimos aquí en La Fogata a través del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Recuerde que estamos en YouTube y en la página web www.sistemamichoacano.tv. Regresamos. Muchísimas gracias por continuar con nosotros. Esto es La Fogata, ya está el fuego encendido y tenemos a nuestro invitado. Él es Eric Legaria y está con nosotros para platicarnos justamente de todo el trabajo que hace para preservar el medio ambiente, pero también queremos conocer más sobre él. ¿Cómo te acercas a esta labor pues que se ha convertido en tu vida? Eh, pues no sé, yo vengo de una familia donde mi abuelo era dentista del pueblo, entonces, y el dentista, si no hay otro médico en el pueblo, pues el dentista es el médico. Y mi abuela era la que hacía los pasteles del pueblo para todas las fiestas. Así que, pues, me formé en una familia que siempre estaba cerca de mucha gente para muchas cosas. Yo acompañaba a mi abuelo en Veracruz, en el campo, a sus consultas de pueblito, y se iba a caballo porque no pasaban cuando era época de lluvias, no pasaba ningún vehículo, y nos íbamos a caballo. Tengo ese recuerdo de muy niño. Y después aquí en Morelia, pues en Michoacán todo lo que haces estamos muy cerca del campo, pues estamos rodeados en Morelia de ríos y de cuerpos de agua y de bosques. Y yo desde niño, cuando yo era niño, llegábamos a Camelinas y ya era una aventura porque ya estábamos en el monte, donde está el Office Depot.
ahí era monte, ya estabas en la aventura. Y eso se fue acabando. Yo me acuerdo que cuando estaba en la prepa, un amigo me dijo: "Mira, ese bosque que ves ahí, algún día eso que ves ahí, vamos a decir, antes eso era monte". Y así es, ¿no? Ahora Fue sí, profecía. fue profecía. Yo extraño eso. Mis amigos y yo jugábamos en el campo, jugábamos en el bosque. Nuestras travesuras eran de dejarle lagartijas y cosas a la maestra, porque salías al campo y había animales por todos lados, ¿no? Aquí en Morelia. Y y al extrañar eso, pues te atrae. El campo atrae, tanto como la calle, el campo atrae el trabajo. Y la verdad es que el campo responde rápido si lo cuidas tantito. Los bosques responden rápido. Y ese gusto por estar en contacto con la naturaleza, con los animales, mi papá nos llevaba de campamento, ¿no? Luego uno de mis hermanos se metió más en eso, y eso es lo que nos ha llevado al campo, y estar siempre del campo, curarnos en el campo, comer en el campo, vivir en el campo. Eso está padre. Está padre y requiere también de pues, trabajo colectivo, ¿no? No es una cuestión que puedas hacer tú solo, sino que tienes que trabajar y crear lazos para que tener este bien, que es para la comunidad, al final de cuentas. No, pues amigos, familia, ¿no? Sociedad. Y se fue convirtiendo, pues, en una forma de vida porque al ir progresando en tu desarrollo, y si le vas buscando, pues, no te separas del campo, o de lo que tiene que ver con el campo. Y yo mucho tiempo trabajé por formación con la organización de grupos sociales y grupos solidarios que pudieran financiarse del campo. La verdad es que, eh, mi trabajo con organizaciones civiles, que empezó hace muchos, muchos años, este, después de mucho navegarle, ¿no? Gestión de recursos, y vamos a hacer a través de la ciencia, y a través de la lectura, y a través de algunas artes, y a través de quién sabe cuánta cosa, y hasta que le atinamos a hacer las cosas a través de la conservación del bosque y de la selva, o del trabajo de campo, ha sido más, no es que haya sido más sencillo, pero sí recibes, el campo te responde con tantito que le des, tantito tiempo que le des. Y lo difícil ha sido, pues que te siga más gente, pero sí se puede, pues, por eso sigo haciéndolo, ¿no? Todo este trabajo, pues, te llevó a los polinizadores, ¿cómo llegas a las abejitas que, pues, parecen una especie tan pequeña, ¿no?, en tamaño, pero la importancia que tienen? Me decías ahorita de la importancia que tienen para, pues, para que los seres humanos tengamos alimentos, tengamos las plantas, ¿no? Cuando yo empecé a dedicarme al campo, ah, me dediqué con un grupo de otros especialistas que se dedicaban, la gente de botánica, por ejemplo, los agroquímicos, los hombres de agroquímica, los ingenieros, pues, agrónomos. Y yo me empecé a juntar con la gente que recupera el suelo, que cuida el suelo, porque esa es una tarea que solamente puede hacer la comunidad. O sea, tú no le puedes dar mantenimiento a un suelo forestal si no vives cerca de ese bosque. Si no, sería muy caro. Y no hay personal suficiente en ninguna entidad de gobierno que diga: órale, todos vamos ¿no? A recuperar 800 hectáreas de suelo forestal. No, es una tarea en la que se tiene que involucrar la gente que es afectada directamente por la devastación de un suelo forestal, que aquí en Michoacán o sea, Sí, yo sé, ¿no? así de ese tamaño. Sí. O sea, yo calculo, entre números oficiales y entre lo que la gente del campo dice de todos los lugares donde hemos estado trabajando, que hay unas más de 320,000 hectáreas de bosque que se han devastado en los últimos 12 años, nada más. De esas, 167,500 son de exportación de aguacate a Estados Unidos. Ese varo no se queda en México. Ni siquiera eso, ni Pero bueno, siquiera. el suelo forestal necesita de polinizadores para poder hacer crecer las plantas, fortalecerlas, y que entre el polen de las plantas
se ejerza una química que permita la sanidad, la fuerza, las proteínas, los minerales y las vitaminas, todos los nutrientes de esas plantas que a su vez nutren el suelo y que entonces permitirían que tú recuperaras un suelo forestal o una selva. En una selva es fácil, nomás no te metas, ¿no? Déjala. Déjala 3 años, cuando menos. Un bosque tendrías que dejarlo de 7 a 9 años para no meterte. Entonces, ese conocimiento no te lo da nada más la observación cuando no eres del campo, te lo da la gente, te lo dan los viejos y se lo tienes que transmitir a los jóvenes, porque acuérdate que están muchos viejos, hay muy pocos muy jóvenes, porque todos los que pueden chambear, pues están en el otro lado. Y aunque les importe lo que pasa en su comunidad, no se van a dedicar a eso, se van a ir al otro lado. Hemos logrado con la apicultura que para conservar su suelo forestal, la gente haga abejas, porque la abeja te da miel, te da polen, te da propóleo, te da cera y te da más abejas. Y es un ejercicio de ganadería que no contamina el medio ambiente, o sea, la capa de ozono, como las vacas, los chivos, los conejos, los cerdos, ¿no? Ni contaminan mantos acuíferos. Es la única proteína animal que no contamina la atmósfera en su producción intensiva para beneficio humano, la apicultura. Es la única. Todas las demás contaminan Sí, sí, sí. y te hacen Dentro daño. dentro de este mar de frustraciones que has tenido que enfrentar en estas décadas, Pues todos, ¿no? que sí. Porque todo, o sea, Todos. Pero digo, más consciente tú en este sentido del cuidado del medio ambiente, porque uno, ahorita que estabas hablando, me acordaba de estas campañas de reforestación que nos llevan una vez al año, ¿no? Que va uno, sí, se pone la playera, los tenis, plantas tu arbolito, te tomas la foto y chao, hasta el próximo año que te vuelvan a invitar. Pero es un cuidado de todos los días. y sabes que sería muy fácil si lo hicieran bien. Si tú haces una campaña, eso fue la primera vez que yo decidí que podía hacer algo por el medio ambiente fue cuando fui a una campaña de reforestación. Y y un amigo, que ahora es mi amigo, ese cuate que en ese momento me estaba asesorando, me dijo: "Mira, llevas una pala, llevas un pico y necesitas otro güey que lleve el arbolito o los arbolitos y no llevan agua y todavía no llueve y está bien seco. ¿Tú crees que esos pinches arbolitos van a crecer?". Ahora, son 250 personas cargando cosas, van a pisar todos los retoños que pueda haber vivos, los van a pisar ahorita que suban al monte, de ida y de regreso. Y además se van a venir patinando y van a levantar una primer capa de suelo que tiene 3 centímetros, pero que tiene la mayor importancia porque es la que filtra la luz a los otros 22 tipos de suelo que tiene Michoacán. Solo Michoacán tiene 22 tipos de suelo. Por eso solo Michoacán tiene esos gatos, por eso solo Michoacán tiene los tipos de... Entonces, es una riqueza que te atrae. ¿Cómo no te vas a dedicar a trabajar aquí si hay tanta chamba? Hay mucha chamba que hacer aquí. Y una cosa que te permite sostenerte para hacerla sin separarte del campo es la apicultura. Una actividad que, como lo decías, también puede tener grandes beneficios económicos para la comunidad, ¿no? Porque se puede transformar en muchas cosas, pero no solo son esos productos, no solo es la miel lo que es importante, sino todo el trabajo que hacen por el planeta. ¿Cómo podemos ayudar quienes vivimos en la ciudad y no vamos tanto al campo a que sigan haciendo su trabajo? Bueno, si acostumbran ir de día de campo, lleven semillas, las venden en el súper, compran semillas, métaselas en la boca y vayan escupiéndolas en el camino. En lugar de tirar una lata, tiren un puño de semillas. Lo peor que puede pasar es que se dé algo que les sirva a los polinizadores que no tienen. ¿Cuáles son los polinizadores en Michoacán? Los murciélagos.
las avispas, las mariposas, las libélulas, todos los 23,000 tipos de abejas que hay. Las moscas son grandes polinizadores. Claro, no es nada romántico hablar de unas moscas, pero son grandes polinizadoras las moscas. Esa es su función. Cuando le dice, pinches moscas, ¿no? ¿Para qué sirven? Están polinizando. ¿No? Está todo puerco, pues, pero están polinizando. Las abejas no tienen un nivel de sanidad que solamente se equipara a los demás, a los demás polinizadores que te digo. Y la manera de ayudar es planten cosas que sean endémicas. O sea, si tu unidad habitacional plantó setos y plantó ficus, no le vas a dar nada de polen a las abejas y a las mariposas. Pero si plantas unos pinos, unos cedros, unos encinos, perdón, los cedros, no, unos encinos, y si plantas, aquí la lavanda se da todo el año, hay lavanda en Morelia, todo el año hay lavanda, todo el año hay romero en Morelia, todo el año hay granada en Morelia, todo el año, todos esos, los limones, todo el año te da limón, te da flores el limón. Planten eso, cuiden eso, los que tienen eso, y eso va a permitir que las abejas tengan un refugio. El mejor refugio ahorita de las abejas son las ciudades. Esto es importante. El nivel de contaminación en el campo hace que no haya tantas abejas en el campo y que se vengan a la ciudad, porque aquí no puedes echar Insecticidas los tan fuertes. insecticidas tan fuertes. Pero además, pues hay charquito y tú dejas un refresco ahí en la escuela. Por eso en las escuelas hay tantas abejas. Dejas la bolsa de toda la, ¿no? O sea, dulces, frutas, refrescos, todo eso tiene azúcares, todo eso le llama la atención a la abeja, todo eso le da fuerza y todo eso le permite seguir buscando dónde posarse. Ahorita, eh, este, en esta época de Semana Santa en Morelia, el Club Erandeni está lleno de colmenas, todo el mundo está llame y llame y llame. No pueden venir por unas abejas, no pueden venir. O son abejas que acaban de llegar, o son abejas que tienen tanto tiempo y nunca se pusieron bravas hasta ahorita. Y les tenemos mucho miedo, no solo a Sí, las abejas, a los murciélagos también. de esos ya Eso mismo. están más extintos que todavía que las abejas, todavía peor, eh, por el exceso de, De químicos. de mezcal. Por Sí, el mezcal. es que los que polinizan, los magueyes, nada más son los murciélagos. Okey. No, ahorita ya se van a poner las personas aquí de Y los venados Villamadero y también. todo a Los venados también polinizan. a buscar. Los venados son grandes polinizadores. Muy bien, pues muy interesante todo lo que nos estás platicando. Tenemos que hacer una pequeña pausa, pero también quiero que nos platiques un poquito más adelante del trabajo documental que has hecho, porque tiene que ver, sí, con tu trabajo, con el medio ambiente, pero también justo con este trabajo colectivo que hacen las personas, ¿no? Con cómo nos relacionamos y cómo estamos construyendo, pues, una sociedad tan diversa como es la michoacana. Muchísimas gracias, Eric Legaria, por estar esta noche con nosotros. Estamos en La Fogata, quédese porque tenemos mucho más esta noche aquí en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Volvemos. Gracias por continuar con nosotros platicando esta noche con Eric Legaria. Yo quiero preguntarle cómo ha sido justamente trabajar en equipo, ¿no? Porque es un trabajo que difícilmente se hace solo, a pesar de que en la actualidad nuestra sociedad es un poco individualista y busca estos beneficios personales, pero aquí hay que trabajar en equipo, si no es muy complicado lograr algo. Pues tienes hasta que pedir permisos y puedes trabajar en la comunidad, ¿no? Ya empezando por ahí. Aprendí de la peor manera que habría que hablar con las autoridades de una comunidad, ¿no?
La primera vez que yo me acerqué, por ejemplo, a Ichan, yo llegué, pues Sácale punta, sí, pues dicen muy por ahí. salsa, ¿no? A ver, yo vengo con esto, estoy acá y díganme por qué no les interesa, ¿no? Así, no, tuve que volver a empezar meses después, pero aprendí mucho y bueno, eso te dice que primero tienes que saber si al jefe de bienes comunales le parece que eso es pertinente para los bienes comunales de la comunidad, ¿no? Y pasas por muchos filtros y tienes que invitar. Lo que yo hago tiene que ver con invitar a la gente de la comunidad afectada por lo que ya se estudió para que tome parte de poder hacer algo por su propio manto acuífero, por ejemplo, ¿no? En Santa Fe de la Laguna hace 12 años, trabajamos con la Universidad de Yale, con, con el MIT y con Cambridge a través del Tecnológico de Monterrey, de su IDES, de su Instituto de Desarrollo Social y Comunitario. Y estos chavos venían a estudiar las moléculas del agua de los pozos de Santa Fe de la Laguna para determinar por qué la gente de Santa Fe de la Laguna estaba desarrollando tantos problemas renales, porque su teoría era que era por la mala calidad del agua. Entonces, como ellos estaban estudiando todo desde Secretaría de Salud y Profeco y Conagua y las universidades, pues estaban acá ¿no? Acá arriba en el monte estudiando todo, pero cuando les dije, ¿por qué no platican con la gente? La determinación fue, no, pues la gente de Santa Fe de la Laguna no toma agua, toma refresco y por eso están mal de los riñones. No es el agua, porque el agua pues la hierves, la pones en tu filtro de cantera, o sea, le haces 20 cosas para que no te haga daño. Pero contra el refresco, ¿cómo le haces? Y eso no lo supieron hasta que no fueron a platicar con la gente. Y el día que fueron a platicar con ellos, porque además como los chavos, uno era de Tailandia, el otro era chino y la otra era japonesa, los recibieron así como de nombre. Fueron muy solemnes. Estuvo muy curioso, pero se lograron grandes cosas por ese trabajo en equipo, porque, mira, yo creo que una de las suertes que hemos tenido es que hemos podido acercar a la academia. O sea, se han acercado las universidades y los programas de servicio social para aterrizarlos en un beneficio académico y de investigación. Cuando dejó de ser un rollo de somos unos chavos emprendedores que queremos hacer algo por ustedes porque se ven jodidos, cuando ya no fue así, las cosas empezaron a rodar de distinta manera. Y hemos logrado que aquí en Morelia o sea, podamos conservar a personas que ponen en alto el nombre de México por su nivel de documentación fotográfica de naturaleza, ¿no? Como Vinicio Herrera, por ejemplo, como Juan Carlos Rodarte, como varios chavos que estudiaron con nosotros o que con nosotros hicieron un servicio social distinto. Me acuerdo que se querían ir a Chiapas. Oye, nos queremos ir a Chiapas porque sabemos que allá todo el mundo está muy jodido. Le dije, pues vayan aquí a Tierra Caliente para que llores, ¿no? Aquí cerquita. ¿Quieres agarrar algo así de vete para acá? Vete a la meseta, vete a la sierra. Y pues sí, aquí se quedaron. Entonces, hay mucho trabajo documental que hemos hecho porque a la gente lo que le interesa es que se documente desde la fiesta patronal, porque la fiesta patronal, fíjate, las fiestas patronales de la zona lacustre, que son en procesión a San Juan Nuevo, atravesaban Tingambato. Y al atravesar Tingambato, iban llenando de orquídeas, de flores y de frutos del bosque. O sea, esa era la intención, ir haciendo dulces en el camino de procesión para llegar al Señor de San Juan, ¿no? Y a la Virgen. Eso ya se perdió, porque Tingambato ya no es un bosque. El 88% de Tingambato
son huertas de aguacate. Desaparecieron los linderos de magueyes. Desaparecieron especies de magueyes de hace muchos años. Entonces, hay una intención en la gente de Tingambato de recuperar, y ahí hemos logrado muchísimas cosas en recuperación de polinizadores, porque ya hay huertas orgánicas, por ejemplo, por lo menos, de aguacate, de toronja, de melón. Y estas mujeres de Tingambato exportan su miel a Canadá. O sea, eso de que no lloran ni facturan, nosotros lo logramos hace 7 años en Tingambato, con mujeres que se dedicaron, con mujeres que habían perdido a sus maridos por la violencia. O sea, que su característica de esas 30 familias es: mi marido fue reclutado, desaparecido o asesinado en el proceso de violencia de la región. Y nos quedamos solas y tenemos hijos de entre 5 y 14 años. Y soy sirvienta en Uruapan y se los dejo a un tío, y cuando vengo, quién sabe qué les hizo el tío. O sea, no, la realidad después del rancho. Entonces, esas realidades del rancho, pues no están en un manual, ¿no? Tienes que caminar la comunidad, preguntarles cómo quieren trabajar, si quieren trabajar, y si quieren, pues sí, sácame de esta monotonía, estamos encerrados. Mejor chambeamos las tierras que tenía mi papá. Y entonces, este se llama Tu Pueblo Cocina Tradición. Así se llama el proyecto. Y ese proyecto tiene que ver con la conjunción de mujeres, de ancianos y de niños y jóvenes para recuperar recetas, no con el fin de poner una mesa de cocineras tradicionales, sino con el fin de recuperar la soberanía familiar y la soberanía comunitaria, porque Tingambato era un referente de biodiversidad religiosa para las ofrendas, era de ese tamaño, y eso ya desapareció. Entonces, eso es lo que te dice, no solamente qué lastima el manto acuífero o qué lastima el bosque y su recuperación, cómo lastima toda la historia y todo lo que es la comunidad, y para qué sirve esa comunidad en el universo purépecha, por ejemplo. ¿Quiénes son los que hacen la cera? ¿Quiénes son los alfareros? ¿Quiénes son los herreros? ¿Quiénes son los que hilan? ¿Quiénes son? ¿Quiénes son los bailadores? Y entonces cada uno, cada comunidad, cada región tiene su razón de ser y estar en ese momento. Si tú le quitas el bosque, le quitas todo, porque viven o sea, es una comunión permanente. Entonces, tú no puedes trabajar la recuperación de un bosque si no te organizas con la comunidad afectada, y es por eso que cualquier trabajo que vas desarrollando se va enfocando a poder fortalecer actividades que les permitan recuperar esa soberanía. Y así estamos en toda la zona lacustre desde hace mucho tiempo, Santa Fe y demás. ¿En algún momento has temido por tu seguridad, por tu integridad? Porque como bien lo dices, atraviesa muchas cosas, ¿no? No solo es la apicultura, sino es la parte económica del lugar. En este caso, por ejemplo, el cambio de uso de suelo para los aguacates, para las berries, el uso de químicos también. Creo que tocas muchos temas importantes, el dominio a veces incluso del agua, ¿no? ¿Algún momento te has enfrentado a alguna situación que digas: "Ay, qué No, pues estoy estamos haciendo en aquí"? Michoacán aquí. Sí, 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 pues sí, sí temes por la seguridad, pero también, mira, no te puedes jactar porque no sabes quién está allá afuera mañana, pero la gente te protege cuando trabajas con la gente. O sea, no hay absoluta maldad, no es una época, o sea, no es Sauron, pues, ¿no? O sea, no nos va a acabar la oscuridad.
No, pues todos los días la gente quiere sobrevivir y te abren el camino y y las abejas son sigilosas, las abejas son o sea, no es el ranchero de ¡órale! ¿No? O sea, vacas y sombrero y botas y un chingo de caballos. No, pues, o sea, aquí hay que tener silencio, aquí no puedes llegar crudo con las abejas. Vas a ver a una reina, o sea, no es así, no puedes llegar crudo, no puedes llegar perfumado, no puedes llegar sin bañarte a atender una colmena, no puedes llegar con banda, no puedes llegar borracho. O sea, hay una solemnidad en esto porque son insectos. Hay que recordar que, que de 23,000 especies, nada más hay una domesticada. O sea, las otras 23,000 están en un árbol, están en unas piedras, pero no son de nadie. Mis abejas son mías. Esas son apis mellifera. Pero fíjate, hoy yo no me sostengo de la miel, sino de los servicios ambientales. Y todos los demás apicultores también. O sea, antes alguien decía, yo me dedico a la cera. Yo soy muy buen reinero, yo tengo reinas, yo tengo muchos núcleos, yo tengo 3,000 colmenas. Pues sí, cada colmena se sostiene a sí misma. Ya no hay quien tenga eso, porque ahora tienes que mover tus colmenas, si no, cuando viene la gente que le avienta glisofato 3 meses a una huerta de aguacate, Ay, qué no, pues se te va la miel y ya quiero ver que te compren la miel con neonicotinoides. Esa es la cosa. Michoacán produce más o menos 2,300 toneladas de miel al año. Somos el 9º lugar. Éramos el 5º, ¿no? Nada más España te compra 700 toneladas de miel orgánica si se la pones en Veracruz. o sea, que ahí hay un área de oportunidad. Pues sí, pero a ver, ¿quién tiene 700 toneladas de miel hoy en día? Pues si no hay abejas. Se convierte en un problema de servicio ambiental. Ahí es a donde involucras a la gente. Ese es el área de oportunidad. Saca la miel que le sirve a tu casa y que tú puedes venderle al acaparador. Está bien, pero tú vas a rentar tus colmenas. Tú le vas a vender tu servicio ambiental al aguacatero que ya no tiene polinizadores y le puedes aumentar el 30% de su producción sin que le meta más nada que tus abejas. ¿Qué crees que dice la gente? ¿Qué? Son 167,500 hectáreas de aguacate que no tienen polinizadores, que necesitan polinizadores. Necesitamos apicultores, ¿no? Alguna zona de Michoacán ya está trabajando con Todos este son esquema. conscientes, pero ahí está la seguridad. Yo traigo una camionetita donde traigo 10 colmenas para arriba y para abajo, pero hay gente que necesita mover 800, ocupa 3 camiones. Esos no es tan fácil que pasen por cualquier lado, ¿no? Ahí está la cosa. Ahí está. Entonces, ¿cómo le haces para no transportar? Que la gente se haga apicultora, que la gente preste. ¿Por qué quieres que el de Nuevo Urecho te lleve servicios ambientales a Sinapecuaro? No, pues mejor en Sinapecuaro forma apicultores. Entonces, aquí sería fíjate, con la 10ª parte de lo que un programa ganadero de un municipio haría con un hato de vacas, de ganado, pues, con la 10ª parte generas 3 o 4 apiarios de los que se pueden reproducir. Es ganadero, se reproducen cada 21 días, nacen nuevas abejas, cada 21 días, cada 21 días. Nada más tienes que darles manejo. ¿Qué se necesita? Delicadeza, dedicación, amor. Eso lo puede dar un viejo, una mamá, una niña, un niño, una persona con discapacidad, un ciego, un sordo. Pues ahí está O todo lo sea, que se puede hacer y sin discriminar. no, todo parejo.
por eso la apicultura, por eso hago eso, por eso estoy dedicado ahora a eso. Te permite meterte a todos lados porque la seda está en todos lados. La necesidad de estar sano está en todos lados. La necesidad de ser... Yo estoy casado con una artista escénica y, y gran parte de mi grupo social en Morelia, pues es de artistas escénicos, ¿no? Músicos y hay muchos cantantes y muchos actores. No se pueden enfermar de la garganta. Todos ellos han adoptado colmenas. Tenemos un programa que se llama Adopta una colmena. Por si quieres hacer algo por las colmenas, pero trabajas en Altozano y no tienes tiempo de salir, pues le pones una lana y tú vas a tener todo el tiempo en tu casa miel de una colmena orgánica, propóleo para tu garganta, polen para tu sistema inmune, miel para tu garganta y tus niños. Pues ahí está una excelente alternativa, adoptar una colmena, y esto nos da esta posibilidad, Eric Legaria, que además ha trabajado con muchas comunidades michoacanas para mostrar los beneficios que tiene para el ambiente y para la salud también tener este tipo de actividad, la apicultura. Vamos a una pausa, Eric, pero regresamos para que nos platiques ahora sí del trabajo documental que también has realizado y bueno, los proyectos que tienes para el futuro. Regresamos. Recuerde que puede encontrar La Fogata en el Facebook y YouTube del Sistema Michoacano de Radio y Televisión y repetir esta entrevista para que reconozca todos estos datos que nos está compartiendo nuestro invitado de hoy, Eric Legaria, y que pueda incluso adoptar una colmena. Nos platicabas ya de, bueno, tu esposa es bailarina, tienes mucho contacto con artistas, pero también has hecho un trabajo documental interesante al respecto, ¿no? Al respecto de tu trabajo y, bueno, de todo este ambiente que nos rodea en Michoacán. Sí, tuve la oportunidad de participar en el gobierno de Lázaro Cárdenas Batel con un programa que yo creé que se llamó Cuéntame tú. Ya había un nombre para un programa de atención al adulto mayor o de inclusión del adulto mayor a la sociedad activa y que generara un recurso. Y eran tres vertientes: la canasta básica, una que se llamaba Sé de eso y Cuéntame tu historia. Cuéntame tu historia me tocó a mí desarrollarlo, o lo que yo desarrollé fue lo que se aceptó, y la intención fue, y hasta la fecha sigue siendo porque lo seguimos haciendo, pero en ese momento era otorgarle una beca al adulto mayor, al viejo, que participara de su testimonio para construir sobre un hilo conductor, recuperar la historia de X cuestión. Y con eso editar entrevistas en audio, hacer incluso dramaturgias, ¿no? Escénicas, eh, ir ilustrando el testimonio con la música local y demás, pero la intención era que no tuviera el rigor de la historia académica, pero que sí participara la academia por el protocolo, etcétera, y que tuviera un valor social para poderle dar una beca al viejo por su participación mensual durante 6 meses en los que tú ibas a trabajar con él, aunque fuera 2 horas de su historia de vida, pero en su casa, en su comunidad, ¿no? Y entonces, los críticos más recalcitrantes, podría decir sus nombres, pero están en funciones otra vez, mejor no. Pero decían, me felicitaron porque sí dijeron, es que es así como estás en el filo del chacoteo y del dato histórico, porque es entonces a qué sabe y a qué huele la historia de cuando le pusieron la luz a San Felipe de los Herreros. Pues, ¿a quién chingados le va a importar eso? Pues al gobernador de esa época le interesaba, ¿no? Y le interesaba a un proyecto de comités de desarrollo comunitario que lo que intentaban era
sacar de la comunidad todos sus valores locales más fuertes para la globalización que se venía, en un marco o sea, en un ambiente de neoliberalismo donde ni tu teatro, ni tu música, ni tu poesía, ni tu literatura, ni tu radio comunitaria, ni tus bailes, ni todo lo que tengas que decir me interesan, no me sirve, no lo puedo vender, pero ellos sí. Y entonces hicimos una serie de documentales en video donde abrimos el espacio para que chavos de la UDEM, de la UNLA, de la UBAC, de la Michoacana, vinieran a hacer su trabajo documental en psicología, en geriatría, en desarrollo comunitario, en agronomía, pero a través de la entrevista a un viejo, ¿no? Y a la experiencia de un grupo de personas. Entonces hicimos cosas bien padres porque editamos el libro de Mújica, la Nueva Italia. ¿Por qué se llama Nueva Italia, Nueva Italia? Y la gente que entrevistamos, ninguna nació en Michoacán, toda venía de Veracruz. Sí, porque todos los viejos llegaron ahí, que se venían en el tren porque el ganado que venía a Arteaga venía de Veracruz. O sea, todos esos datos vienen de los testimonios de los viejos. Y te dan el tema de por qué el ganado es así en Tierra Caliente y en Arteaga. ¿Por qué la tradición ganadera del lugar no es ancestral? Cuéntame tu historia nos hizo saber que no hay una tradición real del pescado blanco en Janitzio. Ellos comían patos y se hacía asesina de pato y cazaban con arco y flecha. Eso de los pescados y la red de mariposa y todo el rollo, Jorge Ibargüengoitia lo dice en sus instrucciones para vivir en México, cómo fue un rollo de mandar a alguien al jubileo de no sé dónde en 1957 y acabaron mandando danza de viejitos y unos güeyes bailando con unas redes, pero en realidad eso no es una tradición eso es un producto más folclórico, ¿no? Y eso te lo dicen los testimonios. Hicimos Mújica, la Nueva Italia, hicimos Michoacanos Irlandeses en la guerra de intervención. Eso lo hicimos con James Cockcroft. Vino James Cockcroft, refugiado de Estados Unidos por izquierdoso, viviendo en Canadá, pero sí quiso venir a Michoacán porque él con Raúl Lescas hicieron ese libro de Michoacán. Y como es un libro testimonial, con ese recurso publicamos eso y recuperamos testimonios de Acuitzio del Canje sobre el evento de acuerdo a la tradición oral. No porque hubieran sido testigos del evento, sino porque son viejos que tenían el pulso de eso de hacía menos de 100 años, cuando ellos se los contaron. El tercer círculo del general, ¿a qué sabía? ¿Cómo era el general Cárdenas cuando caminaba y estaba construyendo el Estado y después el país? Eso es sumamente interesante, porque entrevistamos gente de todos los estratos sociales y económicos de Michoacán. Y ese hasta lo pusieron en el Festival Internacional de Cine. O sea, hicimos cosas con los cineastas o los videoastas de Santa Fe de la Laguna y de la Cañada de los 11 Pueblos. Lograron llegar al Festival de Cine y fueron premiados, como Raúl Máximo, por ejemplo, que de otra manera no se hubiera dado a conocer. Entonces, el trabajo de recuperar la historia oral de las comunidades michoacanas para ir construyendo una historia que no va a registrar jamás la academia, ¿no? Pero que le da mucha identidad y mucho valor porque se hicieron proyecciones de cine, se proyectó las regiones michoacanas en Cuba, en muchos lados, pero sobre todo tuvieron los municipios y los grupos sociales de las comunidades libros y panfletos para decir, mira, estos somos nosotros, ¿no? Y hay una ficha, y estamos en una biblioteca, y tenemos una exposición fotográfica, y hay un video de todo lo que hacemos. Hicimos muchas cosas. Muy importante que estén documentados todos estos procesos, todas estas personas, ¿no? Que muchas veces pasan desapercibidas por la historia con Todavía. H Sí, mayúscula, digamos. sí. Pues ya estamos casi por apagar esta fogata, pero me gustaría saber cuáles son tus proyectos, qué te gustaría lograr en los próximos años. Eh, Hijo, primero que nada, que haya una ley apícola que sea realmente de fomento. No la hay en Michoacán, no existe. Hay una ley de fomento apícola, pero no es de fomento. Es punitiva, es de control y no hay ningún impulso.
que se logre un recurso estatal para el impulso de esta ganadería, así como hay para los empacadores aguacateros, así como hay para los ganaderos de cerdo, para acá también, ¿no? Estamos generando salud pública. Entonces, lo que queremos es dar a conocer los beneficios de la apicultura a través de la ciencia, y el proyecto de este año y de los próximos es la aplicación de foros abiertos para que haya una participación ciudadana en el conocimiento de la importancia y crear conciencia de los polinizadores, no solo de las abejas, ¿no? Pues ahí está, un reto tuyo personal, pero que debe ser también de la sociedad michoacana, de Sí. los legisladores, del gobernador también, de todas esas personas que están dedicadas al medio ambiente y que tienen que voltear a ver a esta área, este sector de los polinizadores, en particular de las abejas, que como nos lo has platicado a lo largo de esta charla, pues pueden traer grandes productos para Michoacán, ¿no? Pueden ser una fuerza económica también importante. Sí. Muchísimas gracias, Eric, por habernos acompañado esta noche en La Fogata. Gracias a ustedes. Muchas, Y, muchas gracias. y gracias a ustedes también que nos acompañaron, que llegaron hasta aquí. Recuerde que estamos en Sistema Michoacano de Radio y Televisión y que puede ver este programa y disfrutarlo a través de Internet también de nuevo. Gracias, que tenga una excelente noche. Hasta la próxima. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó